Tere õhtat, ka! Tere õhtat, tere õhtat! Ei tulnud esite äragi, et ei tea, kes seal on. Lambi raiska, nagu lõpnud sea silm. Ärgitan teist küll juba ammu puruks lüüa, kuid kahju ikka räikas nagu. Aga eks sa tule edasi. Kas teie pererahvas kodu ei olegi? On küll. Vanamees visas ahju taha pikali ja ei tea, kohe see Liisbet siit välja läks. Aga küll ta tuleb. Vanamees, kuule, tule üles! Mis on? Tule, tule üles! Tõnis on siin! Aha! Tere õhta! Tere, tere! No ma tulin vaatama, mis te siin teete. Kas pühapäeva väljanäituse lähete ka? Pühapäeva on Paumures väljanäitus. Säh, ma tõin sulle natuke. Ate! Ah, et väljanäitus või? Öeldas olema johtine, kas sa lähed? Nojah, ma tahtsin ikka minna küll. Ja tahtsin isegi paar asja viia. Viivad ikka teesed. Näe, üles on Mihkel viis minema aasta kartuid ja kapsi. Sai viis rubale kiitusekirja. Kahvasi! Aga viis rubale kiitusekirja? Toon meile saadud klaas. No miks tast asi ei ole? Ta on nii ka maast leitud. Mis sa sinna viid? Noh, ma viin kaht kartuid ja... Ja mul on see mõni paanis suur kapsapea ka. Võtsin suuremad välja ja... Nojah, nemad teevad on kõik nii suured. Vohi, nüüd kärpse kurja vaimusi. Nüüd ronid teesed siia ka sisse ja kuivad klaasikülge kinni. Kuule, Tõnis viib oma kapsid ja kartulid välja näitusele. Voh! Jah, aga üles on Mihkel oli minema aasta viis luba ja kiitusekirjaga. Kappasi. Jah, sai küll. Kiitusekirja on praegu teisel tagakambris seina peal alles. Klaas ees, laam ümber ja puha. Oh, joon ise ka. Jah, ja saja lähid ka kirjutama. Muud kui vii. Aga et selle läbi tõstan meie oma põllumajandust. Aga mina olen kuulnud, et need, kes auhinna või kiitusekirja saavad, et nende nimed pannas see pärast ajalehte ka? Nojah, see toob oma soodu. Ega see kuhugi jää. Kõik pannas üles. Et see sai kartute ja kapsteest esimese auhinna, see sai hobusest teise ja see näiteks rehepeksumasinast kolmanda. Kõik pannas üles. Ajalehe juurest on kohe üks mees seal, kes üles tähendab, kes sai ja kes ei saanud. Ega mina heda kiitusekirja nii väga tahagi. Ontu mulle viis tuba, mina sellega pidanud. Et ajalehed kirjutavad, kirjutagu pealegi, aga et nad sellega auhinnad maha ei arva. Oh, ei arva maha pedagi. Näed, vanamees, sul ka nagu imu midagi viia, et ka auhinnast ja kiitusekirjast räägid. Ei tea kedagi niisugest. Ega sinna võid kõik viia. Mess aga taha. Seal on kõik sugu osakonnad. Loomad, vili, käsitöö, kartulid, kapsid. Ja noh, meil ei ole jälle niisugusi kapsid, mida viia võiks. Kapsad on väiksed nagu tutiga täied, pehmed ja tohlud. Kartulid on väiksed nagu papunad. Mess sa aad. Suuremad asjad need kapsid nüüd küll ei ole. Näitusel ikka poleks läinud. Oleks nad olnud, kui suured nad oleks olnud. Kui kas on see viis väga mööda kõige maha jookas, et ta sulle ei kõlba. Kiitusekiri, laste olla pealegi. Aga viis lupla on ikka viis lupla. Kedagi muud viia? Mis sa muud viis? Ega sinna niisugasi vanu asju võeta. Mis siis kaalus vana, nüüd aetaksin ka, nüüd taga kõlb. Tuvel käisid tude, kui kes ta oli tahtis ära osta. Siin palas tükki aega ja mina hakkas kuulama. Ta pakkus kaks lupla ja tegid kuulemasti ja üks vana kerst. Ah, kaks lupla pakkus? Ja ei mina olnud ära. Kui sa jõuad kaks lupla maksa, nüüd sa jõuad siis neli kakku, kui sul teda tarvis on. Ei tea, kas nüüd viie teine näitusele või? Ei tea, kas nad näitusel vana asjadest kah annavad. Aga ma olen kuulnud,
teavad , et niisugune muuseum on küll olemas , et korjad vanad Eesti mälestused kokku ja siis on pärast hea teisi vaadata . mis sa neid ikka vaatad ? tuleb linna saaks teil kord tuju ja öelda kõik laapile , kus üks , kus teine . meil on veel paar niisugust asja selle muuseumi jaoks . üks vana tõrs ja ilmasangata pada . no sellel on ju suur auk põhjas . no mis sest , aga auku kõrvalt on ju terve . kui teaks , siis näitab sulle midagi antusse siis . ei tea , mitte ei tea . aga parem on ju uus asi , hullu saadet või nii . tere õhtut . tere õhtut , Liisbett . Liisbett , kas sa juba uudist tead ? Tõnis viib oma kapsid ja kartulid näitusele ja saab 5 rubla ja kutsekirja . tõesti ? ma viin küll . aga ega sa veel nii kindel ei ole , et ma 5 rubla kutsekirja saan . vahest antakse vähem . aga vahest antakse rohkem . ei tea , aga 5 pead on ilusad suured ja kõvad nagu jamakud . aga teised 5 on ju väiksemad . ühel paganal on veel niisugused sinakad plekid peal . mina ei tea , kust see tuleb . taimed noh , taimed on niisugused . ma ütlen ju , nemad tõivad kevade taimed nagu hiiresabad . kas minagi nende hinge sisse teadsin , mis nad olid ? aga vaata , saanalased on palju suuremad kapsid kui meil . kuigi maalid on lahjem ja küntud eriti ei saanud , aga mine vaata . saanalasel on üks kaps , aga õigus kohe hirm tuleb peale , kui vaatad  teised kapsad ei ole nii suur , aga see üks , see on justkui pada . taimed noh . mis ta nüüd nende taimedega , eks sa too tulevast ise taimed , eks vaatame , kui suureks nad sul siis kasvavad . tuleva aasta , too meile midagi siia peale võtta , mis selle maa nagu suust ära võtaks . kui sina lähed kapteni kontoritega näitusele , no kus sa minu jätad ? tule ühes . jah , mul pole sinna kedagi viia . Oleks mul ka kedagi viia , siis tuleks küll . vahest on kedagi . ega sinna võib kõik viia , mis sa aga tahad . ema , ma võin ikka selle triibulise teki näitusele , mis sa saanajasel kududa lasid . sina tahad ka näitusele minna ? jah . mis sa arvad , Tõnis , kui ma selle teki näitusele viin ? vaata , kui ilus  jah , ilus tekk . ei mõista midagi ütelda . kas sina kudusid ? ei , saanalane kudus . aga mis sellest , kes kudus ? peaasi , kelle omad on . ega sina ka oma kapsapäid ise ei teinud . ja mis sellest , kes tegi ? peaasi , kelle oma ta on . ei , aga ma ei ütlegi , et võib viia küll . muidugi , mis ta ikka kapis edeles . las teine kauhinna . räägi peale ema teda enne panna ja juba kui me pulmad ära teeme . eks viime ? viime jah  ja kui me kiituse kirjad saame , siis laseme suure raami teha ja paneme mõlemad sinna alla . ja vaat siis , kui ilus on . jah , nii me teeme . see oli üks jumala õnn , et see jutum tuli teil näitus on . võrgu mina sinna viima pea . oh , jäta sina , kas nooremad viivad sulle ? ei jäta . kes tal tuli ? saanalane vist . saanalane jah . Krõõt , ae . ae . Tule siia , ma annan sulle ühe käraka viina . mul kah nagu vana poole kondid valutavad teised vahel . aitäh , ole terve . kuule , Krõõt , sul on seal saana pool vaa pealt õige suur kapsapea . anna see mulle . no mis sa taga teed ? mul läheb seda vaja . enesel suur plaats on kapsid täis . kas ta nüüd veel külli saab ? plaats on . aga ühtegi niisugust suurt kapsapead nagu sinu oma pole . ma ütlen ju , nemad tõivakevad ja taimed on kui hiiresabad . ega ma teda sult ilma taha . annan sulle 3 oma kapsapead osta . oh , nüüd kapsapead vahetama . las ta olla , las ta kasvab . tema on nii suur , nagu ta on kasvanud . kapsa sisse kapsas . ega temagi peale teine päike paistub . ikka seesama , issanda päike , mis pererahvagi kapsade peale . jah , olen selle peale uhke piisnud . mis viis ? ma annan sulle 5 oma kapsapead osta . oh , mis sa kiusad , neid on ju kohv asja . nüüd tahad sedagi käest ära võtta . las lapsed mängivad seal ümber . iga päev käivad teist silitamas ja paitamas . ikka , et meie nunnu ja meie nunnu . isa tahab seda kapsapead siis näitusele viia , ega ta muidu nuru .
pikalt . Kuidagi mängib , kui tema katsed on rahis . Las ta olla , las lapsedki mängivad saal ümber ja siis veel näitusele või teab , kuhu meie nunnu . anna ära jah , Krõõt . Metsa joonid tühjaga . mõtle , sa saad 5 kapsa pead ehk 10 kokat vasta . see on ju ometi hea hind ainsa kapsapea eest . mõtle , kes sulle annab mujal kapsapea eest 10 kokat . 2 kokat on kapsapea hind . võta veel üks käraka , seal on mõistlik vana inimene , ära ole kibla . aitäh piin andmast , aga kuidas kapsapea kasvab pealegi ? ma ei tea , mis sina tõisega ära teed . oleks veel laps , siis ma mängiks või ? näe , perenaine ei ütle sõnagi ja kapsad on rohkem perenaise kui perenaine hooles . oh mees , mul nüüd , mul ükskõik , mis sihuke kapsapea on . oh sa kuri vana inimene . ma näen , et sa tahad mu käest vägisi 15 kokat . olgu 15, tooda siia . ei tohti , aitäh piin andmast , aga nüüd lähen ära kodus . 15 ka ei taha , otsa vanamoodi . ma ei lase sul tulevast ühtegi kapsa peab maha panna . vaat siis , sul on nüüd saanalane , kas sul on põrmugi austust pererahva vastu ? ise muudkui kuri tigevall , et tema kapste peale paneb sama väike , mis pererahvagi kapste peale . vaat kui ma võtan sulle tulevaste kõik kapsad käest ära , vaat siis . pahane vanamoor . oi , ta on kõva peaga , ta tema järele annab , kui ta kedagi ütleb . ei tea , mis ta olekski selle kapsapeaga teinud . tohu ime , kuule , et auhindu sadab kõigile nendele , kes midagi siukest värskemat viivad . kui mina selle jumaku sinna viin , nad annavad mulle 10 rubla . see on saanana see kapsas , las saanana ise viib , eks temalgi lähe see 10 kokat tarvis . joh , saanannastele antab siis mõni auhind . kas saanannastele ei anta auhindu ? ei anta . ega saanannastele vist ei anta jah . jah , saanannastele antab nüüd mõni auhind . no las ta viib selle triibulise teki sinu näitusele , eks näe , kes talle auhinna annab . oot , ma lähen vaatan . ei tea , mispärast neile siis ei anta . vaesus , sa lähed sinna siipa-siipa oma pooltedega . ei tea , kes talle niiviisi auhinna annab . mis sa arvad , et ma panen talle nüüd oma kriutsuga saapade ära , kui ma lähen , eks ? jah , võib küll . kui aga vihma ei peaks tulema . vihm võtab kriuksu ära . no vahest peab ometi kuiva . oleks ta peaks kuiva , mis ta iga sadaga lalistab . vihmaga on hea ka losse kanda . astu peale pats-pats . ei lähe märg läbi ega kedagi . ei , mina neid losse küll ei usu . üks poiss oli kord teist poissi sõimanud , et ikka punase tallaja ja umbrau külvaja . teisel poisil olid kuiva ilmaga lossid otsas . ei tea , mis ta ta siis sõimas ? kodena , et temal ei ole . kes seal tuleb nii suure müraga ? öösikad vallavad oma kapsapea juures . kuhu ma ta nüüd panna ? pane kapi otsa . pane kapi riiet alla . mis sa hullumaid tegid ? siit tee see kapsapea salaja ära . oot , ma panen ta õige siia sängi alla . sina lihtsalt . tule istu ette . üles tõmbasid , anna ka , anna . mis kapsapea ? mis sa ajad ? ma pole ühtegi kapsapead näinud . kes teab , kes külas on kapsapea ära viis ? oh sa ärmategu , olen sa ise näinud , kui sa toa poole jõudsid . hea , aga ei saa , nüüd tulid , võtsid vägisi . anna ka , anna . ema , võta meie nunnu ära . mis sa luged ? saab kätte mu nunnu . nagu peremees , võtke . kas meie ei ometi näinud ? aga meie ju ei näinud . isu ei käinud väljas , kus sa teie kapsapea ära sai tuua ? mis see nüüd on , kui andke kätte ? kas sa pead oma lõuad ? kas asja ma annan kätte ? kui küll kokk sai . noorima sa , et näed , kurki veel maas , juure küljes maha pudenenud . näita , kus on mull . selle sise tõid jalgadega sisse . ema , näed , kus nunnu . võta ära . Hey!
Nüüd on peigmees läinud,